Siapa bilang asam lambung itu bisa bikin batuk pilek? Tidak, itu namanya Ankor bias, bias jangkar. Ya, jadi yang membuat pilek batuk itu paparan dari eksternal utamanya, yaitu dari infeksi virus, kemudian paparan debu, paparan asap atau yang diinhalasi yang bisa membuat respon dari sistem kekebalan tubuh maupun alergi. Ya, jadi bukan karena dari dalam. Bisa juga selain infeksi virus itu bisa kelembapan udara, udara kering dan juga udara yang dingin itu bisa memicu pilek sama batuk. Kemudian bisa juga karena benda asing masuk. Benda asing itu termasuk paparan inhalasi, makanan, kesedak itu bisa masing batuk. Terus yang bikin pilek dan batuk juga itu misalnya makan makanan dari luar kan, ini berarti itu yang mengandung pedas, misalnya bawang, cabai, kemudian lada hitam, itu bisa menyebabkan pilek dan batuk. Kemudian infeksi paru-paru itu bisa menyebabkan batuk. Jadi kalau terlalu banyak produksi lendir di dalam paru-paru itu bisa menyebabkan refleks batuk. Ya, lah kalau asam lambung itu kan paparan dari dalam, bahan tubuh sendiri, itu nggak bisa menyebabkan batuk. Cuma kalau dari selang saluran makanan masuk ke depannya selang saluran napas, memang kadang-kadang menimbulkan refleks kayak kesedak, tetapi bukan batuk yang terus-terusan atau batuk berhari-hari, pilek berhari-hari, nggak ada hubungannya. Ya, masalahnya kenapa sih kok saya bilang Ankor bias? Ankor bias itu berarti banyak penyakit itu dihubungkan dengan gangguan asam lambung. Padahal asam lambung itu sistem pencernaan. Dari dulu asam lambung itu mudah naik pada saat asam lambungnya kepenuhan. Ya, pada saat misalnya kita makan kekenyangan, pada saat kita kepala kita di bawah, asam lambung naik itu hal yang wajar. Bahkan ibu hamil yang muntah terus-terusan itu juga, ibu hamil muda ya, itu asam lambungnya juga naik. Terus dia juga nggak batuk kan, dan juga nggak masalah. Ya, asam lambung itu bisa bikin tenggorokan agak ngeganjel, bau asam nggak nyaman. Apalagi asam lambung bikin keropos gigi. Nggak mungkin semua dari paparan dari luar. Ya, jadi jangan mudah khawatir dengan asam lambung. Nggak semuanya atau jangan semuanya dihubungkan dengan asam lambung.